Margus. Sten. Lähme võidame. Get this victory royale, this chicken dinner, ja mis iganes teistel veel on? Ma ei mäleta, mis selles Cliffy B mängus oli. Radical win. Radish. Radishkol. Calling 2 tuli välja. Oh jaa, seda mängis kaks inimest. See oli isegi nali, see on reaalsus. Ma ei tea, miks nad üritasid seda pukiks teha. See on päris ikka veider. Swish! Nothing! Kobe! Okei. Okay. See laseb, kuhu sa... Ponk. See on see Twitch Prime emote. Sest et ma olen lahe laps. Kas tegelikult kämsis oma lütsumusel? Jah. So cool. So cool. Kuna see läheb sinna, ringi tendents on minna ääre poole, siis ma usun, et see ring tuleb kuskile siia, nii et meie lähme siia. Okei, okay. Teeme nii. See on matemaatiline. Mm-hmm. Kiired tehted on tehtud. Tegelikult ring läheb siia, ma olen see sõna. In before tegelikult läheb sinna kõrbesse. Tegelikult see ring ei tulegi. Mm-hmm. Ta läheb sinna algussaarele. Praegu on ju see glitch, kus see ring läheb lillassalasse. Is it a glitch though? See on intended. Mm. See oli päris nõmejast, et ka meie sattusime selle otsa. Mm-hmm. Ja mõtlesime, mida peale hakata. Aga siis me otsustasime surra. Väärikalt. Jah. Tegelikult mitte väärikalt, vaid see oli nagu väärakalt rohkem. Surm on surm, aga kuule siin on kaks chesti lausa. Jah, see on minu siuke lemmik koht, kus ma tavaliselt nagu enamus oma mängu maandun. Song name. Song request, palun. Ei tohi rohkem lauda, muidu YouTube paneb selle copyrighti peale. Joink. Smooth moves. No nii. Ah, tegelikult ootame äkki leian minisid. Pärast see maksab mulle ilmselt kätte, siis ma sõisin. Nii või naa on halb. Mis skin sul on? See on eelmise seasonil oli vaja teha nagu 7 nädalat kõik challenge'id. See season on ka siuke sama asi. Okei. Okay. Et teed 7 nädalat kõik challenge'id ära ja siis sa saad siukse erilise skinni. Teem! Ma arvan, et mul ei ole kunagi ei oleks selleks viitsimist. Challenge oli eti raske. Mul oli eelmine season ainult selle ühega, oli ilge jama see trap kill, mis või kõige nõmedam asi üldse. Aga siis ma sain selles mängus, kus ma selles sain, ma sain 3 tükki järjest siin samas. Ma panin selle trapi võt siia. Ja siis venna lihtsalt jooksin mulle peale lihtsalt üksteise sisse. On rumalad! Totaalsed tolad. Vigur ossa vändad. Ei võta seda, mis ma selle ikka teen. Tunnen juba nagu seda viha inimeste poolt, kes mõtled, et kurat, sa võtad selle lilla kaasa, miks sa selle maha jätad? Siis see on minigun. Aga miniguniga saab ju korralikult pahandust teha. Ma parem võtan raketi heiti selle. Okei. Ja mitut sa näed? 5. No nii. Tegelikult 3. Hakkab pihta. Mul on need käes praegu. Ah, need. Sticky bomb. Sticky bombs. See on keegi oine. Oho. Okei. Okay. So. Huvita, kas see on... Läheduses. Ma pigem mõtlen maja poole. Tom Clancy Sprinter, see oli 2018 gameplay. Kas ta tõesti kasutas seda lihtsalt selleks, et autosse või minna? Jah. Yeah. Vau. Ta saab see, et sa teis kohipata. That's stupid. See on rumal, ma ütleks selle peale. See on rumal otsus. Aga noh, me elame vabal maal ja inimesed on... Erinimelised. Jah, seda ka. On inimesi erinimelisi. Aga nojah, eks igaüks teeb omad otsused ja... Ja omad hinnangud. Väga head need trepid on praegu. Oho! Pro. Pro strats. Nii, aga ma arvan ikkagi, et ta läks sinna majadesse. Paneme selle siia, mingi loll nagu nii kõnib sinna kunagi sisse. Võimalik. Ja ta läks siia sinna majadesse. Jep.
Jeppers, Jepperino. Halli pumbaga. Julge. See on Assault Shotgun, see on savi. Julge, julge strats. See SMG on nagu siuke väga aktiivne, tihe. No nii. No okei, okay, nüüd juba võib-olla läheb paremini. No, opa. Kas ta on siit ka edasi läinud? Kuhu tal minna küll oli? LAPD, open up! Okay, vist läks edasi. Noh, hea! Ma olin tootuslikult veits vaiksem. Et mitte... Segada kuulmist. Mitte segada kuulmist, seda vähest kuulmist, mida meil siin pakkud on. See on artificial handicap, nagu meelega. See on nagu selline modifier. Okay. Vau. Wow. That's a lot of damage. Honey, I'm home. Ai, võibolla ei ole siin. Aga mine seda teha. Okei, teda ei ole siin. Ta ei olnud kunagi siin. Jep, never. Oppa, never mind. Teda ei olnud kunagi siin. Vau. Ma isegi... Jah. See oli päris hea. Oli, clever see boy. See oli totaal idiootsus. Ei no, juhtub. Noh, see oli kõik plaani kohaselt. Nagu. Mm-hmm. Good strats, ma ütleks selle peale. Jah. Yeah. Tegelikult ei olnud. Ei olnud, jah. Good poop strats. Good nothing. Ja no tema poolt oli good poop strats. Yeah. Et sa paned nagu selle lõksu nii-öelda. Poopkis saab ka vaata, viskad peidi maha. Paned sinna mingi selle medpacki ja siis kükitad seal veitse ja siis pumbaga pähe ja pumbaga kuklasse ja siis vaatad, kuidas oi, see vend on ikka veel elus ja siis ta laseb sulle näkku, valangu. Jah. Yeah. Automaadi valangu. AKM mu lemmik. My favorite. M4, mini 14. Ma isegi mäletan, ma isegi tean, mis relvad pukis on. Ma ütlen, mini 14 oli hästi rõbe, see pooledi sniper rifle, mille sai refleksi peale panna, see lasi hästi kiiresti nagu. Mm-hmm. Aga ainult refleksi? Jah. Mitte midagi rohkemat? Noh, AK-gi ja noh, see 4-korda. Nagu päris scope ei saanud panna. 4-kord see sai ju? Ei. Jaa. Minile? Ei. Mini 14 sai küll 4-kord see panna. Ei saanud. Sai küll. Kommenteerige jäta kommentaarides, kas mini 14 pukis on skoobiga või mitte, saab panna või mitte, kus lähed? Ma ei tea. Tiltedisse ära. Oi! Deploy Wings of Valor! Oh, sa juudas! Nope! That's a no for me. Yeah, that's a no for me, dog. Keegi potsatab täpselt siin peal. Opa, nägigi on olnud siin. Literally teisel pool. Ei ole ju. What the fuck? Ma vaatasin, et see on lahti. Miks ma vaatasin, et see on lahti? Miks sa hirmuta minna? Ma ei tea, et sa oleksid valmis. Miks sa seda ei võtnud? See on scoped assault rifle. Okei, ma ei vaadanud seda. Ma ei pannud tähele, vabandust. Ma ei teadnud. Aia. Came too late. But in the end it doesn't even matter. Joink! Private property, ära mine sinna. Nii. Kedagi pole kodus. Jeppers. Tundub, et tühjus.
so far. Ei alahinda kunagi Fortnite'i mängijaid. Jaa, okei, okay, heakene küll. See eelmine mäng oli tõesti... Opa! Tõsi. Tõsi ta on. Vau. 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 How the fuck are you still alive? Ühesõnaga, jah. Sul oli õigus. Aga samas on ta surnud, nii et. Jah. Ja samuti oli ka tegemist hea näitega. Miks tasub siiski... mis noh, kuulimine minigun üles võtta täpselt. No mu seal ei olnud paremat vahikud, mis relva võtta. Temas pumbavad oli isegi kiiremal, mis on ära teast. Ta ei näinud mitte, oli vist mingisugune 8-aastane just saan mängu. Wow! Ostnud selle Playstationi, Fortnite'i paki. Olnud, et jes, ma saan 3 V-pukki. Vahuu! Ma hakkan seda kohe oma nooremate õdede vendadega, kellel on Switch mängima. Oh, wait! Why you no bullying? Kus juures ma literally nagu oleksin isegi nõus mängu peale raha raiskama, kui ei oleks sellist ohtu, et mu account läheb lukku. Sest ma mängin, vaata, crossplay, ma mängin ju ikkagi PC peal Playstationiga. Jah. Playstation kasutatagi. Aga... Kodus mängin Switchi veel. Jaa. Aga ma ei saa neid account ühendada, sest thanks Sony. Kui nemad teeksid nagu need kõik need kraanid lahti, siis money would flow into the game. Aitäh, uuesti. So many thanks. All the thanks are given. Kui kaugel see map on? Samas. Ah, okei, okay, siis on suva. Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Papa, papa, meil on väikene krah. Ma just mõtlesin selle laulu peale. See on siuke vana hea 8. Klassi laul. Kooliraadio. Kooliraadio. Papa, papa, meil on väikene krah. Me offerdasime enda põhimõtted raha nimel. Level 1 ja siis mis oli see sotsmeedia ohend? Plenum. Ah, jah, jah, jah. Õige, õige. Tahaks midagi head. Oh, jah, muidugi. Mu minigun. Wow! Kas see oli seda väärt? Selles mõttes, et... See neil on mind alati võiduni viinud väljaartud eelmine. Väljaartud eelmises videos. Ja teiseks me oleme näinud, kuidas miniguniga actually tapsid kellegi. See oli kõiges sükkene ohu. Kuidas ma ütlen, viga süsteemis. Okei. Ma ei saanud haiget. Väga hea. Ma ei oodanud seda vaata selles asi. No... See on nagu kui nagu, sa lähed koju ja sul on nagu tunnistus väga halvad hind, siis sa ootad, et su vanem tahab su rihma ja siis nad tegelikult ei anna sulle rihma. Sa saad 10 eurtsi taskura. Sa saad lihtsalt ühe korraliku peapesu. Nagu head and shouldersiga. Jah. Tusse jalg. Jah. Ma usan, et kui sina koolis käisid, siis olid juba kroonid. Siis olid veel kroonid, jah? Siis olid veel kroonid. Olid? Vastab tõele. 10 krooni taskuraha oli ikkagi kõva asi. 10 euri taskuraha selles mõttes ei ole mitte midagi. Jah, see on ikka päris nagu veide tõesti, kui sa hakkad mõtlema selle peale. Jah. Aga see kui poolest... Oi, näe, keegi on seal. Keegi lammutab. Poiss! Või tüdruk! Või sooneutraalne. Või sooneutraalne isik. Mida sa teed? Vau, see oli... See ma isegi... ootasin, et ta... Sa ootad liiga palju ehk. Sa ma... oleks võinud tegelikult oodata seda, kui ta läheb selle... Ta oleks nagu nii sinna ümber heitanud. No, heakene küll, aga sa oleks võinud ikkagi oodata seda. Plus... Aa, ma tean küll, kus on. Mis asi? Kus see tüüp on? No. Okei, okay. Jah, ta tõepoolest oli siin. Vastab tõele! Vau, wow. Ma arvan, et ta on kuskil seal maja ja siis vaatab, kuidas üks tüüp lihtsalt jookseb ringi ratast kuskil välja peal. Also, what a coward. Mis toims? Nice. Pohlad. See oli hea. Oh my god!
on seni olnud kõige parem gameplay kõikidest meie Fortnite'i videotest kokku. Mis asi tal on? Parem oskus kui mul. Okei. Okay. Also mingi asi, mis tegi pauku. See oli hea päris. Ma usun, et see oli tseeniliki. See, millega sina pihta ei saanud. Jah. Ta tõmbas mind päris hästi tillist tegelt, sest et tavaliselt see püramiid, mis nad ehitavad, sinna minnaks alla peitu. Ja siis nagu ollakse seal. Aga mina arvasin, et ta ka on seal ja siis langesin hoopis tema tõks. C4 on mulle alati edu toonud. Ja, ja ongi. Ainult, et mitte kunagi. Mõtle, kui see oleks minigun olnud sel hetkel. See oleks talle niimoodi ära kütnud. Wifi kõik oma lasud mööda lastud. Ma arvan, et oleks rohkem tämmi saanud kui selle C4-ga. Esiteks tuli parem kui mina. Seda kindlasti, aga ma arvan, et ta ei oleks oodanud seda. Et wow, see vend tuleb minigunniga. Sest mitte keegi ei oota seda. No võt, me räägime. See oleks olnud nagu Spanish Inquisition. Wow. Kas ta nüüd nagu... Look and listen, what treasure chest they often have good weapons or items. Ma olen näinud ainult trampsu selle mängu jooksul. Kas ta nagu... Nii. No selge. No selge. No, siis see on suurepärane viis, kuidas videot lõpetada. Aitäh, Fortnite. Thanks, Obama. Sellepärast Cliffy B ära läkski epikust. Jaa. Sellel põhjusel. Konkreetsel põhjusel. C4 on halb. Wow. Et, what is this giddy shit, eks ole? Oleks siis, et see töötaks, aga C4 on rämps. C4 on rämps. Ei, no selge. Seal ta ongi. Selge. Aitäh, et vaatasite järgmisel korral. Võib-olla Epic vaatab seda videot ja parandama mängu. Me saadame selle klipi Epicule ja siis nad teevad selle mängu korda. Ciao. Ciao.